Halo Sobat Kreatif semua dimanapun kalian berada. Kembali lagi kita bertemu di video tahap 3 pembuatan miniatur kapal layar dari bambu. Nah, seperti Sobat Kreatif semua ketahui bahwa tahap 1 dan tahap 2 kita sudah membuat bagian-bagian dasar kapal seperti lambung kapal. Nah, ini biasa disebut lambung kapal. Terus lantai kapal atau disebut geladak kapal dan dek kapal. Nah, hari ini tahap 3 ini kita akan lanjut ke dek atas atau biasa disebut anjungan. Nah, anjungan ini mungkin Sobat Kreatif sebagian mungkin ada yang belum tahu apa itu anjungan. Anjungan itu tempat di mana para kapten duduk mengemudi kapalnya tersebut. Nah, setelah anjungan kapal kita akan lanjut ke bagian tiang kapal dan layar kapal beserta komponen-komponen kecil lainnya. Oke Sobat Kreatif semua yang penasaran dengan video tahap 3 pembuatan miniatur kapal layar dari bambu, tonton video ini sampai selesai.
Hai Sobat Kreatif, kita sudah masuk pada video akhir dari pembuatan miniatur kapal layar dari bambu. Untuk Sobat Kreatif yang menyukai video ini, silakan like, komen, dan subscribe di channel Kreatif official ini, sehingga channel ini semakin berkembang dan tentunya saya juga akan termotivasi untuk membuat kreasi-kreasi lainnya yang tidak kalah menarik dari video ini. Salam sukses untuk sobat semua. Sampai jumpa di video kreatif lainnya.